Ia. Au tau sila ma. Lea fai pea ia mene o puni. Whanga o mele ua maua mai whalmai. Ua makua kumu whalmai. Tangata mai. Ai mai se ale ua luare COVID-19 male avanga o virusi ia. E wha ele mo whalongo pia. O a fia il tātou tū. E mai se alas whanau iti. A le fo e aluan solo ngau ki. Au se beneficiele a te aulo nofo ma o matau. Ai fusia ka makua. E taua ia ele. Au te whaftai fo ele. Le riformai o vai Robertson voi sungai Robertson Tamaloa ele fai no mawana e ona no ai pasala mai ai tulanga mai ai le se fu malo lo no tu ma le ana no ni fa mai o a fi tato malo vo nga lue ma no sa ya la tu lava nei fala la ia so tato no vo mai ya fa per voi le autosi so fuori ya e le volte tilo atui in Sila America atu mo me fafo o le makua shoki a mo meo l'autosi so fuori bawa e mele tupu le lava la toto soi fu New Zealand, Australia, America. E a mui tato lea e bawa pea le au na lea mai nai tato tangata. O le i tu lava ia e le tuolano. O tato tu ia tau na Marcia wae o le aile i whape ua so o le aile le vanga le tuia. So longa o lo e vanga le tuia e le mwhai an tawhia le awhia. E o ma whapena ia o na tumaupea le whamai i Samoa. Mai untoe la vivea tuai maisi. O le o mantui. Salo se tu alalo ele tawhia o la ufa i sia tu. Le whamarsia pe o tato tuilo na wha. E asa whaina o lewa na umonu whailo tuilo na wha. Na tuia au au te le malangai. I aia lani na kapiti. E ano wanwai. E a whela vai mai lea ke leo ma. E le ngopo le mafua. E wela ko homo mafua ke le whelo kuilo ka lipa. A whea e le a fie isi soifua. Alo e nga apaka mea fo ele se kuilo ka lipa. A le tua lalo e le malo. A mese fo ele e tatou komiti o lo whawhengai ma pui ma soifua. O le tulanga lea sa o mai nisi o tau sini. E le tatou malo o maona o avatua. E la uteutolanga il pole sa ia e este mo mole o
tātou whelo e fwoi ma a mai e sili. I le tūlanga le tātou tālonga. Leo te tomate wanga i le wantau sanga. A pea, kalua ngā whai aina whiti a tātou. Aronga wenga o le singlea tāo fōu. Mai a matual wha malo tātou whai a onga man pūlepa. E le ngata hōrina. E a tamata alo alato. I le whenawhinau. O le whengatā a tātou. I li lava i a tātou le a whai o tātou tamata alo. Ui ai le a fo le tomai po tomasani tālo. Ua tāpena le lei vainga uma mai se ua lava le koleng. E tole titi te lea le tātou players pu. Lona winga le a whai o tamata alo e whaita alo le top rugby. I le tamai atu nuu e na o le musela ua whepe o tātou. Salo e le ato se awhio ni tama e na whai o na piki mai ai le tamata alo. E pena le lima se lau fo. A ka kukalongolo e a whiki e ua kusa o milionga le a whai le whaita o tama. Ia, aolanga winga pe ova e le lima suwafe le. Ia, la whai o tama le lei in whai o na whiwhiri mai e whiti. O le tūlanga whainga tāle nā tātou. E nana wuliana nā le whai ema. Mo ia e whaatala whaka. Ia, a tātou fia televavele tātou wati na I vainga uma, ka longa, la tina e al malo, la tina e ngalanga. E mo mia ko kele ai, ko kele fa. Te mana to le si lea fa mafa no tua se al fai. Amata mai la fe se lau fixo. E ai ko fofo. Sa tauan fatus tatou komiti ai va le fuafoi. Ia mela le o fai ai ga fuafoi. Ia le la o le lava ia ka kai fai ia tatou talo. Ia o voi ai I te tono no. Ia kula se ko lua I ngā luanga ia whaavai kai. Ia o kele foi mawhaki o ngā inga I tāpena ngā mamanga ma tūlanga whapena. O mea o le whituna inga o le tō whā. I le tūlanga lea ia matala pēa awanone. Ai one ia whia ai le ia kakofu ia ki ngā e samonei. Le tūlanga la I mene o tālonga. Le lawa uma le tālonga lea ua ka penga moisi fo I o le mekele lea e tātia mai lunga. O le ipola langi to so fo. O venga la o le filingo le aule la fili e ne salo la kelea le ise saka. O lea ua lama te pena fo e tātu tapa ia e sa ka aru nei. Lea ka alo ka mai I le New Zealand ma Australia I lungo kauvanga vo ia Super 14. Kauvanga ia New Zealand ma Australia. A leo whaurua I male au lea a whiki. Le whango le turua. A leo whaurua I fo I malkako au male au o I makakonga. Leo ka alo nuai ka ma Samoa ka makonga I le Pacific. Awal Pacific. O le sila vaenga le ka alo.
okele. O lea ngā mai ai i. E o mai la e ka alonga lea. O lea ua fet. Ua lava le malos. E wha malo fo iska ko kamakiki sa o kiki. Ao ngela ka fili le au. Le au kele. Awa lesi ka alonga kele le luma nga. Whai onga le kausanga me. O le kamilisanga le masangi e aru e Europa. I perkangia ai langi ma falang. Le la e aru e le kako au mo kanu sanga i la kapi a kuku maku whaia i masangi kausanga uma. Ia, so olo ma le ka alonga o le ipola langi falang. O inga la le koe malolo kako suru lima. A le foi ua pisi foi malka koe kofiko. Ua ngai foi inga le leile kako koe kofiko. Se mea mawa e kausanga ia waka a kuhaya. Ua konu ka alonga se soa. O le ka ke o i kaumaka. I le quarterfinal, semifinal. Kalsia ia mo le anga i lo mo i ka penganga lo whanga solo nei kako au kiki o i kako au kupi. I le suru ni malka gofi kwa le fwa sa urunga le e hoi la kapia kenge la ko. E uia e nga whai nga kako au ia fiki ia e closer. Ka me sanga foi le alu te mine. Ka penga foi la e le kiki ia lo whanga solo pia kako ko wanga wanga i foi maununga mele uele kiki e Samoa.